drydydd dydd Sadwrn y tymor, pwys am meddwl y bydda'r gêm heddiw ar yr ofal rhwng y Cofis a Connah yn frwydr yn uchel fanna i'r gyngrair. Ond a fedar y ddau glwb yma ddisgwyl cadw I lle tu a brig yr adran erbyn diwedd y tymor. Dwi'm yn gwybod am y brig, am sicr da ni'n gweithio wneud dipyn gwell o flwyddyn dwytha, a gobeithio Lia gall yn y Premier Cup, ond da ni'n cymryd bob un gêm yn ei dro, lle. Cwestiwn anodd iawn I ateb hwnna. Fy marn I, falle, mae rhaid ni just cario ymlaen be da ni'n gwneud rwan. 4 munud gymrodd i'r tîm cartref Caernarfon danio ar yr ofal. Pas James Thomas I Chris Noon, a Noon yn rhwydo'n ddeheig heibio I Paul Pritchard cyn golwr y Cofis. Hon oedd trydydd gol Chris Noon mewn 2 gêm. Y gol gynnar yn raddol newid wnaeth llif y chwarae, gyda gymgais John McAllister yn mynd dros y trawst. Roedd yn amlwg bod y pwysau yn cynyddu ar dîm Steve O'Shaughnessy. Yn yr ail hanner gwelwyd yr ifanc Matt Atherton, Connah yn bygwth. Gyda'r ymwelwyr wedi ennill I 2 gêm ddechreuol, synhwyr wedi bod yn mynd I daro nôl. Fe wnaethon nhw hynny wedi 73 o funudau, gyda Matt Atherton yn gwireddu I addewid cynharach. Parhau I mosod wnaeth Caernarfon gyda Leighton Maxwell yn creu yng nghanol Quay. A bu bron I Paul Ado hawlio'r pwyntiau I gyd, pe bai di amseru beniad yn well ar ddiwedd y gêm. Gêm ddiflach a gêm sy'n awgrymu na fydd yr un o'r ddau ar y brig ar ddiwedd tymor. End of the day, I thought it was a terrible game. You know, for spectators, I think it was a boring draw. But end of the day, with 3 games, and we've got 7 points, so I'm happy with that, really. And I think overall, I think Caernarfon will be quite happy with the point. If you'd have offered us the point when we came, then we'd have took that. But as is, I think we're all slightly disappointed we didn't take all 3.